Srangsal songsa jorao sakni tomtom malkhung bai nogo kiphilwi tongmani jorao kisajak samung sitra khlainairok bai putok khlaijakmani yagulo tomtom malkhung sokchai rwjakmani koktwma. Patimung Gabardini simi Gangaram thangmani lamao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Takarjalani khungsa fire engine. Mo onyo amchaini borok ya, o amchaini borok. Patimungno twi tomtom malkhungni driver Manik Debbarma sakha, samungni nogo kiphilwi tongmani jorao Gabardi to Kandigram thangmani lamao bono khoroknwi khoroktham borok lahar kasuwi bini malkhung batharmani. Aboni yagulono bono rang rwdi hinwi rang swngmani koktwma. Phiyaba rang riya wngmani bai degar tikhlai bono sunani naikha hwnwi. Aboni yagulo patimung thaini kisa haksalo kharwi thangkha hwnkheno bini yago rang manya wngwi tomtom malkhung hor soksawi rwmani koktwma bo kasai phaikha. Paithago bini chirik mokorok khwnawi lama twi lainai malkhungni bororok ongkhorwi swkangwi phaimani bai athemrangrok kharwi thangkha patimung thaini, abai hwnwi sakha nophang Manik Debbarma. Kok sanaimani rang sano, rang sano, don rang nang naimani, sakunu khe ang phaba bra bra kharkha ta, ko hor ang hor nugui tongkha. Rang sano rang, tom rang nang bo. No borok no se sini, nono je bui tongnai rok no? Siniya. Siniya na? Borok chwrai da nangkha tamo okra rok da? Chwrai nung hwno. Chwrai rok, koijon nang na borok? Puila mang sunu kang. Puila mangnai. O pai, koijon phaikha? Soi sat jona se count. Soi sat jona. Nini logi keb da tong aphuru? Keb kwrwi. Keb kwrwi nang saichung no. O bike jodi bwthak ang kano, borok a borok no sin nukui ma khumo, ang borok bai repeat ma khumo to borok no. Nwng borok phaimani, phaiman khe? Ang phaiman khe ang puila Takarjala thangkha. Takarjala je thangai nai. Ang di phaikha, phainai, yang phaimani, kaisa borok sini ko siniya na bo, rijak phano mano, hwnkhe thangkha, mano hwn saka. Borokno gabri tuni nai phaikha ta, tok twi rok chawi se phaikha ta ang gabri bo. Koito somoi rogo nini je gari sokjakmani? O, time le ang naisik liya aswk. Time le saimaya na? Ang phapha dojak ang kisa, dojak ang phaimani. Nini mung tamo? Manik Debbarma. Manik Debbarma, nini tom tom sokjak na? Omo sang nukhung chul chul jabani. Omo je nwng nukhung rok chalok tongmani nok rogo. Ang mobile. Nini phone rok. Ang mobile pokoton dajak. Pokoton dajak ni rang rok tong. Rang le pokoton rang. Rang rok tong le na? Rang sama nang khas khar borok mani. Hingke o je bike bathakjak, aphuru bo bathaknai. Bwsani bantang. Sana rok paisa. Tuma tini bwthajak ya. O je khonai rok kuli da na Tiprasa no? Tipra. Tipra kok sao Tipra diba. Emne do kuli rok, kuli rok kok sao Tipra da bo. Nwng bo para ni? Ani para hwnkhe Kalasata ek na Joyram Senapati. Joyram ni? Joyram Senapati para. Ni PS bo PS khobjak? Jirania PS. Jirania PS. Ang Khumulwng syndicate o ang hapjak ta aro. Nini mung tamo? Manik Debbarma. Manik Debbarma. Nini gari tei khoroksa phano kwrwi? Kwrwi. Ang nok thana ta. Hwnkhe bwthaka, bwthagwi nai. Hwnkhe mase bwthaka nai rang turi sawa no. Hwnkhe ang tam rang rani chai sing nukgo ba, ulo tei borok phaio. Yang ulo kisa. Hwnkhe ang buko ne, chabi ok phainai, buna hanai mase chako sunuk boyo khe kharga dang aphuru khe. Kharga kan ruwa soi kan se. Tom brum sa khana o khe naisa le jalai jalai to. Chiri khoka da phaibai khe ne, phaibai khe ne chiri khoka da. Kono jodi khe kharga da. Khan to to khamani bike khungjo phaika ingo. O bike no bwthaka de, bwthaka de, hade hade, ano sa sajo khaika de mane. O bike rok bo hamo mai hwnwi chiri khoka jeng. Ang da, ang kharka kaisa. Hwnkhe a log logi no car kaisa phaikha. A car phaikha no ang khabun thangma nukho tongo ta borok, ang sakani. Hwnkhe ano bwthaka tamo kha, tamo kha hinwi. Hwnkhe borok bo hor nukha, hwnkhe ani gari khamkha hinwi sakha ta ang. Chwrai rok soklang hwnkhe no, o ma borok bo siri khole naina phaimani thana thanglaikha na hinwi bo, borok bono phone khaikha, ano tlang thangkha ta hwnwi. Nini nok hwnkhe biyang? Ani nok hwnkhe Kalasati gana o Joyram Senapati para. Aboni yagulo koktwma rohorjak kha Takarjala Fire Service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha Takarjala ni khungsa fire engine. Aboni yagulo fire engine ni adongrok thangwi hor bwtharmani bai yapha phaikha hor chwlai. Haiphano fire service ni adongrok thangya sani swkangno a tomtom malkhung khamwi thapajak kha. Nai phaikha o jaga o, sihe sai khna rwgadi. Chwng kaisa call phaikha, Gabri tam kami tongmo, Gongram tam tongmo? Gongram. Gongram. Kulimura, Kuli hade tamo sao. O jaga kaisa auto tomtom khang tongmani khe chwng rogwi phainai. Hor kisa ma phaikha, amo chwng bwthaka. Tam khe khamkha, abo to malai song saiman sanai. Norok sir, norok koita rok sokphaikha o jaga o? Chwng tok koita bai sina? 5:15 ongkhormani. Abo 7, 8 baji to. Lama hamya ble, kom, 15-16 kilometer hai kauna sile Takarjala bai. Sir, norok bo okoni phaimani fire service? Takarjala fire station. Ye sir, or phai norok tom nuk phaikha? Or phainai khamjak nukha pura no already. Kisa misa nukha. Kisa misa hor tongkho, amra sung bwthaka ta. Je o malik ni bung rok sai ma? Malik bung Manik, Manik Debbarma. Manik Debbarma, Manik Debbarma. Bo biyang jani, reserve ni phaimani phu. Hai sata. Reserve ni phaimani ano sir bo? Bo reserve ni phaimani phu. Abo hai kheno lama kwcharo tomtom malkhung sokchajakmani patimungno twi lukurokni bisingo nukjakha phla ka phla. Patimungno twi chaitugwi tongmung ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.